Reit, un o brif gystadlaethau'r Eisteddfod Genedlaethol erbyn hyn yw cystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn. Da ni wedi cwrdd ag un eisoes. Heddiw, da ni'n cwrdd ar ail gystadleuaeth, sef Shirley Cottam. Shirley, croeso cynnes iawn I ti. A llongyfarchiadau wrth gwrs am gyrraedd y 4 ola. Sut deimlad ydy hwnna? O, arbennig. Dwi'n falch iawn I cyrraedd yn y rownd trofannol. Oeddet ti'n disgwyl gwneud mor dda? Na, dwi ddim wedi bod erioed yn disgwyl bod yn gallu siarad Cymraeg. Ers faint o ti'n dysgu? 2 blynedd a hanner. Right. Ac un o le wyt ti'n wreiddiol nawr, beth ydy hanes di? Dwi'n dod o Fanceinion yn wreiddiol. Symudion ni, fi a JJ, I Gymru. Dy fab, My fab. Fy mab. 2005, un o wythnos cyn y Nadolig. Right. I le wnaeth chi symud I Aberystwyth? I Aberystwyth. Right. A beth wnaeth ysgogi chi I ddysgu'r iaith pan wnaeth chi gyrraedd? Wel, o'n i'n gallu gweld y iaith ym mhob man a pob awyddion mewn siopia, ar y ffordd, ym mhob man. A pan oeddet ti'n byw yn Manceinion, oeddet ti'n ymwybodol o'r iaith Gymraeg? Oeddet ti'n gwybod bod na iaith? Dim ond yn dweud pethau fel ddil. Ar y ffordd I ddil. OK, reit. And oeddet ti wedi bod I Gymru? Yn fach, falle, pan ar dy wyliau neu unrhyw beth? Ailwaith I ddil. Reit. Ac unwaith I Prestatyn gyda'r ysgol. Reit. Ond o'n I ddim yn gallu clywed y iaith. Na. Felly, ar ôl cyrraedd Aberystwyth, jyst cyn y Nadolig, faint o amser oedd I tan I ti benderfynu I ddysgu'r iaith? Yn syth. Yn syth. Yn yr un dydd, yn yr un diwrnod, aeth JJ a fi o gwmpas y lle I weld pethau mewn ffenest o y siopia. Pethau yn dweud Nadolig llawen. Wedyn, ar dydd Nadolig, eithon ni o gwmpas y lle I ddweud Nadolig hapus I pawb ar y stryd. Wow. Achos mae hwn wedi bod yn brofiad I JJ, achos yn amlwg dim Cymraeg ynddo fo. Faint oedd I oed o yn dod I Gymru? 5. Reit. Ron 6. Felly, nes ti wneud y penderfyniad bod ti a JJ rwan yn mynd I ddysgu'r iaith. A sut nes ti wneud hwnna? Wel, eithon ni I dosbarth I oedolion. A JJ hefyd? JJ, roedd e'n 7 oed, ond gyda oedolion yn y dosbarth, gyda Ann Davies. 1.5 pobl wythnos. Ond roedd e'n gallu cadw lan gyda pawb arall. Mae'n anhygol yn dydi, fel mae plant maen nhw fel sbwng yn dydyn yn cael yr iaith. Oedd e'n cystadlu yn erbyn eich gilydd? Pwy oedd yn gwybod? Pob dydd mae e'n dod adre o'r ysgol I ddweud, ydych chi'n gwybod y gair yma? Waw. Ond o ran ysgol rwan efo JJ, nath o ddechrau yn amlwg drwy fynd I ysgol Saesneg? Roedd e'n mynd I ysgol Plasgrig, yr un Saesneg, ond eleni mae ei wedi trosglwyddo I'r ysgol Gymraeg. Mae e'n 10 oed mewn blwyddyn 5, ond mae ei wedi trosglwyddo. Roeddech chi'n brwd iawn bod e wedi... Anhygol, achos mae yna stori hefyd am JJ hefyd pan nath ar trip ysgol a gwario I bres. Gyda ysgol Plasgrig, dim ond 5 punt oedd gyda fe, ond roedd e'n prynu geiriadur bach am 4 punt. Geiriadur Cymraeg, dyna oedd o isio. So rhan fwyaf wedi gwario ar lotions neu siocled am eich prynu geiriadur? Dim siocled, dim ruler, dim byd fel na. Dim ond geiriadur. A pa mor bwysig yw I chi nawr bod chi wedi dysgu'r iaith a JJ hefyd? Dwedwch eto. Pa mor bwysig yw e? Yn bwysig iawn. Dwi'n gallu gweld byd arall. Os dych chi ddim yn gallu siarad y iaith, dych chi ddim yn gallu gweld pethau. Ond pan dych chi yn gallu, dych chi'n gallu gweld cystadleuaeth fel na. Pethau yn cael eu hysbysebu mewn siopia. Ond os does dim iaith gyda chi, dych chi'n just edrych heibio. A ti wedi cael dy dderbyn, wyt ti'n teimlo'n Gymraes? Ydw. Wyt ti? Oes. Nawr, dwi'n dweud
Un yn Saesneg, I'm Welsh now. A ti'n teimlo fel pobl wedi derbyn ti yn y gymuned yn Aberystwyth? Ti wedi cael y gefnogaeth? Yn bendant. Ma' hwnna'n wych. Mae pawb yn siarad Cymraeg i ni a JJ nawr. Wel, ddech chi wedi gwneud yn wych, a wnaethon ni gwrdd â JJ gynnau, mae Gymraeg yn anhygoel hefyd. Ond mae'n bleser i gwrdd â ddoen o'ch chi, a phob hwyl gyda'r gystadleuaeth. Pob lwc i ti, Shir. Diolch yn fawr at ni heddi. Diolch yn fawr. Diolch. Reit, y gwfers.